Hó, hó, hæ, hó, hum, hum, drum. Ég er Andrés utan gátta, stend hér utan gátta, utan dyra, utan garðs, utan klæða. Ég stend utan húss, utan við kirkjuna, utan við ráðhúsið, utan við skólann og klaustrið. Ég stend utan gátta, utan vina, utan ættar, utan stéttar, utan kynslóðar og söfnuðar, utan heimilis og utan lands, utan lands. Ég á hvergi heima, ég á engan heim, nema heimur minn sé utan gátta. Á ég heima utan gátta, get ég átt heima utan gátta? Ég er Andrés utan gátta, ég stend utan gátta, ég er utan gátta. Hó, hó, hæ, hó. Við erum jólasveinar, skólasveinar, hólasveinar, kjólasveinar, pólasveinar, tólasveinar, hó, hó, hæ, hó. Askasleikir, vaskasleikir, þvörusleikir, vörusleikir, bandaleysir, vandaleysir, faldafeykir, valdafeykir, fannafeykir, mannafeykir, gáttaþefur, sáttaþefur, áttaþefur, háttaþefur, ketkrókur, metkrókur, setkrókur og fretkrókur, tífill, túfur, Steingrímur og stúfur. Þessir jólasveinar koma af fjöllum, þeir ætla að færa mig tröllum, hjá þeim vil ég ekki lenda, ég vil fara annað. Hum, hum, drum. Hér mætum við tröllin, kellingar og kallar, tröllkall og tröllkelling, beinskefi og blætanna, bjálki og bruppa, gullinkjaft og glossa, dumpur og drumpa, skinnbrók og skitinkjafta, skolli og skrukka, stálhaus og stórverkur, stritsamur og streðskessa, slammi og slúki, flauma og flegða, fletsokka, fiskreki og flangi. Þá að færa mig tröllunum, ég vil komast annað, ég vil komast inn, en aðgangur er bannaður. Ég hef engan lykil, hef ekkert lykilorð, ekki lykilorðin, hef ekki lykilorðin. Ég hef ekki réttu lykilorðin á vörum. Segðu kall, segðu kella, segðu hrilla, hrollur, hrella, segðu tröll, segðu tröll, segðu tröll. Mér er ekki hleypt inn dyrnar, mér er ekki hleypt inn í drauminn. Heima, hvar á ég heima? Hvar áttu heima? Hér áttu ekki heima. Ég er utan gátta, ég er utan við mig, annars hugar utan gátta. Ég tilheyri draumi sem á allstaðar og hvergi heima. Hó, hó, hæ, hó, hum, drum, tilheyri ég tröllunum eða jólasveinaköllunum? Horfðu á mig, jólasveinn, svo ég viti hvar ég á heima. Horfðu á mig tröllskessa, svo ég viti hvaða hóp ég tilheyri. Tilheyri ég landi sem stendur utan gátta? Tilheyri ég landi sem tröllin vilja burt? Tilheyri ég landi sem jólasveinarnir heimsækja aldrei?
Þú tilheyrir tröllunum, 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 hó, hó, hæ, hó. Þú tilheyrir köllunum, jólasveina köllunum, hum, hum, drum, drum. Ég vil hvorki tilheyra tröllunum, né jólasveina köllunum. Ég tilheyri draumi, ég vil tilheyra draumi, hringjum, bjöllum, jólabjöllum. Ég tilheyri gamalli þjóðvísu, tilheyri jólunum. Ég Andrés utan gátta. Nú mætti hringja bjöllunum, ég vil tilheyra bjöllunum, vil tilheyra jólabjöllunum. Queste sono delle poesie di Mahmoud Darwish, tradotte dal palestinese all'italiano. La prima si chiama Il sogno dei gigli bianchi. Io sogno gigli bianchi in un ramo d'olivo, un uccello che abbraccia il mattino sopra i fiori di limone. Io sogno gigli bianchi in una strada di canto e una strada di luce. Io sogno e voglio un cuore buono che non sia pieno di fucili e un giorno intero di sole. Voglio un bimbo che all'alba sorrida, non un pezzo di ricambio in strumenti di guerra. Sono venuto per vivere il sole che sorge, ma non quello che tramonta. E non ho voglia di morire e combattere donne e bambini. Questa poesia si chiama Mia madre. Ho nostalgia del pane di mia madre, del caffè di mia madre, della carezza di mia madre. Ho nostalgia. Cresce l'infanzia in me e mi innamoro della vita che dovessi vivere, morire avrei vergogna del pianto di mia madre. Prendimi, dovessi ritornare, potessi un giorno tornare, scialle per la tua frangia, copri le mie ossa con erba, fatta pura al tuo passo, legami con una ciocca di capelli, con un filo dell'orlo della veste che io diventi Dio. Divento Dio se tocco il tuo cuore. Mettimi, dovessi ritornare, legna nel fuoco tuo, corda al terrazzo di casa. No, non so stare senza la preghiera del tuo giorno. Sono invecchiato, rendimi le stelle dell'infanzia, fammi tornare, come tornano gli uccelli al nido della tua attesa. Ceci est un poème de Mahmoud Darwish qui s'appelle L'aéroport d'Athènes. L'aéroport d'Athènes nous répartit dans les aéroports. Le combattant a dit « Où combattrai-je » Une femme enceinte lui a crié « Où t'offrirai-je ton enfant » Le fonctionnaire a dit « Où ferai-je tes affaires » L'intellectuel a rétorqué « C'est ton affaire ». Les douaniers ont demandé « D'où êtes-vous » Nous avons répondu « De la mer ». Ils ont demandé « Où allez-vous » Nous avons répondu « À la mer ». Ils ont demandé « Votre adresse » Une femme de notre groupe a répondu « Mon village, c'est mon baluchon ». À l'aéroport d'Athènes, nous avons entendu les années. Un jeune homme a épousé une jeune fille et n'ont pas trouvé d'achat pour consommer rapidement le mariage. Il se demandait « Où vais-je la déflorer ?» Nous avons ri et nous lui avons dit « Cette question n'a pas lieu d'être, jeune homme ». L'analyste a dit « Il meurt pour ne pas mourir. Il meurt par hasard. » L'homme de lettres a dit « Notre camp va sûrement tomber. » Que veut-il de nous? Chaque jour, l'aéroport d'Athènes changeait d'habitants. Et nous sommes restés comme des bancs, sur les bancs, à attendre la mer. Pour combien d'années? Ô aéroport d'Athènes. Per ultima la poesia Carta d'identità di Mahmoud Darwish. Ricordate, sono un arabo e la mia carta d'identità è la numero 50.000. Ho 8 bambini e il nono arriverà dopo l'estate. Vi irriterete? Ricordate. Sono un arabo, impiegato con gli operai della cava. Ho 8 bambini. Dalle rocce ricavo il pane, i vestiti e i libri. Non chiedo la carità alle vostre porte, né mi umilio ai gradini della vostra camera, perciò sarete irritati? Ricordate. Sono un arabo, ho un nome senza titoli e resto paziente della terra, la cui gente è irritata. Le mie radici furono usurpate prima della nascita del tempo, prima dell'apertura delle ere, prima dei pini e degli alberi d'olivo, e prima che crescesse l'erba. Mio padre viene dalla stirpe dell'aratro, non da un ceto privilegiato, e mio nonno era un contadino,
né ben cresciuto. Mi ha insegnato l'orgoglio del sole, prima di insegnarmi a leggere, e la mia casa è come la guardiola di un sorvegliante, fatta di vimini e paglia. Siete soddisfatti del mio stato? Ho un nome senza titolo. Ricordate, sono un arabo. E voi avete rubato gli orti dei miei antenati e la terra che coltivavo insieme ai miei figli, senza lasciarci nulla se non queste rocce. E lo Stato prenderà anche queste, come si mormora, perciò. Segnalatelo in cima alla vostra prima pagina. Non odio la gente, né ho mai abusato di qualcuno, ma se divento affamato, la carne dell'usurpatore diventerà il mio cibo. Prestate attenzione alla mia collera ed alla mia fame. Ósjálfráð eðlisfræði. Dagurinn minn er gulur eins og tennur hastfíkilsins. Mig dreymir meitil og pípulagningamann sem heiftuðugur neglir mig fastan við malbyggið með 2 stálnöglum gegnum fæturna og fer. Mig dreymir nögl sem vex inn á við. Ég nota hana til að klóra mér í háræðum hjartans. Nú má hvaða fugl sem koma óboðinn og fá að láni beinin í bringu minni til þess að smíða úr þeim tré. Dauðann. Þegar við deyjum verða ósögð orð okkar að loftbólum sem blása upp líkið og lauma því úr gröfinni meðan næturvörður grafreitsins sefur. En það verður árekstur þegar grjóthellan yfir líkömum okkar vill ekki bifast. Því leitum við til skordýra sem okkur hugnast sjaldan. Maðkur hér, annar þar, hver padda étur eitt þessara orða og eftir verður ekkert nema strokleður sem hrúgast saman og mynda beinagrind sem kemur heim úr skólanum hvern dag með 1 stykkinu færra. Brotajárn. En þú ert döpur og ég hvorki með sokk aukalega til að kaupa þér bros, né skjá af skemmdu sjónvarpi sem ég gæti teiknað þig innan á. Stelpu með þvældan bangsa, grátandi, af óþekktri ástæðu. Og þú ert döpur og ég afvelta söngtifa. Og vegna þess að veðrið stillt bómullarplöntum bætt á sviðið. Stelpan situr í kjöltu garðsins, festir 2 spékoppa á andlit bangsans. Búkurinn troðfullur af blómull og augu hennar af tárum. En söngtifan rís skyndilega upp, hverfur illkvittinn af vettvangi með fyrsta brotajárnsvagninum, af því að hún uppgefin, á því að mistakast, að breytast í tölu, með því að glápa svona á himininn.